Leviticus bung 2. Tangbuang thillat. Huan kuapeuhin Toupa kianga thillat tangbuang thillat a lat chiangin, a thillat tangbuang nel dimdem ahi ding ahi. Sathau a buak dia, a tungah begaw a koih lai ding ahi. Aron tapa siampute kiangah a paipih dia, aman a pham khatin huai a tangbuang nel dimdem a sathau toh, a begaw tengteng toh a lakhe dinga, siampuin maitam tungah theihgigena Toupa adia gimlimtak meia thillat dingin a hal ding hi. Tangbuang thillat bangte Aron leh a tapate ading ahi. Huai Toupa adia meia thillatte a thil siangthou pen ahi. Tangbuang thillat a kanna a kan thillat na lat leh tangbuang nel dimdem sathau a mek silngou sohlouh tanghou hiam, sathau a zut silngou sohlouh tanghou pei hiam ahi ding ahi. Na thillat kuanga kan tangbuang thillat ahihleh silngou sohlouh sathau a mek tangbuang nel dimdem ahi ding hi. Na phelkhap dinga, sathau a na buah ding ahi. Huai tangbuang thillat ahi. Na thillat kan bela kan tangbuang thillat ahihleh tangbuang nel dimdem leh sathau a bawl ahi ding hi. Hiai thila bawl tangbuang thillat Toupa kianga na hon tawi dia, siampu kianga lat ahi dia, aman maitam ah a hon paipih ding hi. Siampuin tangbuang thillat apan theihgigena pen a lakhe dia, maitam ah a hal ding. Hiai Toupa adia gimlimtak meia thillat ahi. Tangbuang thillat lat bangte Aron leh a tapate tuah a tuam ahi dia, hiai Toupa adia meia thillat laka siangthou pen ahi. Tangbuang thillat himhim Toupa kianga na lat ding uh silngou soh a bawl ding ahi kei. Toupa adia meia thillat na silngou hiam khuaizu himhim na hel ding uh ahi kei. Gah masapen thillat bangin Toupa kiangah na lan ding ua, gimlim dia maitam a koih ding ahi kei hi. Na tangbuang thillat ah na Pathian thukhun chi na maih ding ahi kei. Na thillat tengteng ah chi na lat tel ding ahi. Gah masapen tangbuang thillat Toupa kianga na lat leh na buh thak masapen tangbuang thillat dingin tanghou pek na lan ding ahi. Sathau na buak dia, a tungah begaw na koih ding ahi. Siampuin huai theihgigena buh sukzan bangzah hiam toh begaw tengteng toh a hal ding ahi. Hiai Toupa adia meia thillat ahi.